Tere jälle! Mul on väga hea meel, et ma sain endale nüüd prooviks või testimiseks ühe sellise auto nagu Peugeot. Peaks mainima, et see auto üllatas tegelikult väga hästi. Vähe sellest, et tal on välimus suht hea ja disain ütleme. Siis ka seest on ta väga kobe. Üle pikka aja üks selline auto, mis tekitas nagu vau-efekti. Siin all on diiselmootor, 88 kilovatti pauku ja automaatkäigukastiga 6-käiguline. Töötavad hästi, muidugi võiks olla natuke võimsam, aga vist äkki isegi on neid võimsamaid mootoreid, ei tea. Ees on siin täis LED-tuli, nii lähituli, kaugtuli, udutuli, et kõik asjad on LED-id. Väga hästi näitab pimedas, muidugi mis ma tähele panin, et kaugusesse võiks natukene rohkem näidata, aga kuidas kellele. Üks pluss veel, klaasipuhastajatel on klaasipesutüüsid siin samas kohe, klaasipuhastajate küljes. Mitte ei kapoti peal, ei kapoti all, et väga hästi puhastab kõik terve klaasi korraga ära. Võib-olla mõnele võib tunduda nagu rekkameestel, eks ole, aga äge lahendus, miks mitte, miks ta ei või olla nii. See mudel on siis GT-Line. See tähendab, et tal on sportlikumad istmed äkki ja rooli peal on GT-Line'i kiri. All on 18-tollised väljad, jällegi sees tumedad, pealt eemantreitud. Tänapäeva mood, eks ole. Endale valiksin võib-olla väiksemate velgedega. Ainult sõidumugavuse pärast. Sest et sellistel väikestel aukudel on ikkagi seda raputust tunda suht hästi. Aga seest selliste velgedega on väga hea maanteel. Roolimine, keeramine on täpne ja üldse väga hea on. Ses mõttes, kui sa maastikul ja halva tee peal ei sõida. Peeglid on suured, mustad. Kroom on ilus, ukselingid on. Ja on need suured plastliistud siin ukse all. Need kattavad ära küljekarbid. Seega, kui sa siit autost välja ronid ja püksiga nagu alati lähed siin vastu, jäävad sul püksid puhtaks. Väga hea lahendus. 5+. Nii, tagant on selle auto disain üliäge minu meelest. Ülemine osa on suht tume ja selle tumeda osa sisse on siis suudetud panna need 3 triibuga tagatuled. Tagaluuk on sellel autol elektriline. Saab seda avada siit ühest nupust ja saab ka viibutada jalga siin all. Ja siis ta tuleb lahti. Muidugi see toimib natukene aeglaselt, et esimese korraga nüüd mõtledki, et kas nüüd sain pihta või peaks uuesti tegema, aga oodake, võtke aega, oodake natukene ja siis küll ta tuleb lahti. Istme selja tuge saab alla lasta siit külje pealt ja sealt külje pealt. Taga on üks LED-valgusti ja
mis siin ikka, halb on see, et võiks olla mõned konksud siin külje peal, et kui sa tuled poekotid, paned siia, siis sul võiks kuskil olla seda riputada. Aga mida ei ole, seda ei ole, see-eest on sul siin matt, kui piimapakk puru läheb, siis eks see liiter ikka siia ära mahub. Nii, kinni saab siit panna, seda nuppu ma ei tea, äkki see lukustab selle asja, et ei saaks jalaga seda kinni panna. Või siis jalaga seda kinni panna. Hea, vaat. Et äge. Muidugi siin, näed, siin on ka GT-Line'i kiri. Vot, tagaklaas on väike, aga peeglist on ilusti näha, mis taga toimub. Et suuremat ei olegi vaja. Tagaiste. Ma ei tahaks sellest eriti palju rääkida, sellepärast, et see on valus pargipink. Aga kui ma nüüd istun enda taga, siis ma peaksin natukene põlved maha lõikama endal. Või siis ma istungi jalad laiali. Aga siis 3 inimest siia mahu. Plussiks on see, et siin ei ole keskmist tunnelit, et siin on silepõrand. Rohkem ma tagaistest ei räägi. Okei, kültugi on ka pargipink. Ees siis. Rääkisin seda, et küljekarbid jäävad puhtaks. Aga miinuseks on nüüd see, et jää koguneb siia. Ma ei tea, kas ta teeb halba kunagi äkki, kas see jää hõõrub selle värvi seal läbi ja hakkab roostetama. Eks seda näitab aeg. Aga üldiselt salong. Nagu ma ennem juba rääkisin, et salongis on siin täielik lennuk, et kõik see nuppuderivi siin, suur ekraan, digitaalne spidomeeter, tahomeeter, mis on veel muudetav siit rooli nupust, saab personaalselt teha, aga mis on miinuseks see, et kui sa personaalselt selle siis paika paned, siis peale igat käivitamist on vaja see sul uuesti seadistada. See on lihtsasti seadistatav, aga ikkagi tüütu on. Mis on plussiks? Minu meelest. Minu jaoks on see pluss. Paned istmesoojenduse sisse, suretad auto välja. Järgmine päev tuled hommikul näiteks, lähed tööle, sul on juba istmesoojendus sama soojuse peal, nagu sa selle jätsid. Maanteel on sellega hea sõita, et rooli tunnetus on terav, kõik on hea, aga mis mind huvitab, kas ta on hea ka maastikul ja seda me saame kohe teada. Me oleme juba tükk aega siin kruusatee peal sõitnud ja ütleks ainult head, et ka kruusateel on see auto hästi juhitav, et ei ole mürakas eriti, aga ikkagi hea, mulle meeldib. Et salongist veel rääkides, siis pimedas õhtul on siin väga hubane keskkond. Päeval on ka hea, sest et tume lagi on ja see muudabki terve salongi hubasemaks.
igal pool on siin sinised valgustused siin selle liistu all ja siin keskkonsoolis, isegi topsihoidjate sees on. Seda saab muuta siit muidugi menüüst, et nad ära kustuksid ja saab muuta ka heledust. Rool on väike, väga väike võiks öelda. Miks ta siit on selline ära lõigatud, see on sellepärast, et sa näidikute plokki näeksid. Kui mulle see auto anti üle, siis öeldi, et siin peab istuma kõrgemal, et siis sa näeksid üle selle näidikute ploki paneeli ja näeksid tee peale. Ma olen selline inimene, kellele ei meeldi istuda kõrgel ja vahtida seda kapotti või esitulesid. Mulle meeldib olla mugavalt lebos, rool endal süles. Ja nüüd, kui ma niimoodi endal istme panin, siis on see näidikute plokk, mis seal hästi kaugel on, see jääb suht segama. Aga eks see ikka ole harjumuse värk. Ainuke, kus ta segab, on linnas näiteks parklates, sest et siis sul ei olegi nagu reaalselt seda taju, kui kaugel sul auto lõpeb. Et siis ongi, sa pead tõstma ennast vaatama, et kas nüüd läheb mööda või mitte. Siin saad veel käike vahetada labadega, täiesti mõttetu asi, sellepärast, et see ei ole sportauto, sellega, sa võid minna ringrajale, aga mis sa teed seal, on oma asi. Start-stop nupp, ehk siis auto käivitamise jaoks. Mulle isiklikult ei meeldi see, et seda peab all hoidma ja ootama, kuna see käima läheb. Ma olen harjunud sellega, et ma tulen autosse, vajutan ühe korra selle alla, auto käivitub ja sõidan minema juba. Aga salongis veel suur katuseluuk. Katuseluugi äärte peal on ka see salongi valgustus, õrn sinine. Et vaadake siis, milline ta pimedas välja näeb. We spiral down. No one could save you now. We slide away. No one could bring you around. Salongi materjalid on suht head, et siin ei olegi sellist plastikut, õudsat plastikut, et ka esimene uksepolster on selline hea kummjas ja siin on kummjas. Kust hakkab plastiku hääl on see siit alt poolt, aga minu meelest see on kõikidel autodel nii. Ja tagumised uksepolstrid on ka juba sellised plastmassist. Mis veel tahtsin ära öelda? Sellel autol on peal reahoidmissüsteem ja kui ta hakkab natukene sellele, ütleme, tee peal kalduma, siis näidikute plokis hakkab kohe vilkuma kollane tuli, et sa oled nüüd natukene kuskile kaldumas. Mind isiklikult see häiris ja ma lülitasin selle välja. Ja mis veel on pimeda nurga see hoiatustuled on peeglite küljes. Ja olen tähele pannud siin, et lume sees sõites tekib lumetolm auto taha ja siis see auto arvabki, et see lumepilv on seal teine auto ja siis nad vilguvadki siin korda mööda, kord parem, kord vasak. Aga ka selle süsteemi peab välja lülitada, kõik käib läbi menüü, lihtsalt hästi. Nii, kokkuvõttes võin öelda, et tegelikult on väga hästi õnnestunud auto.
nii välisdisainilt kui ka selle auto salong ehk siis cockpit, iCockpit on selle nimetus, tekitas väga suure wow-efekti minu jaoks. Kas ma soovitan seda autot? Jaa, loomulikult. Kui sa sõidad üksi või kahekesi, sest et tagumine iste kahjuks ma ei saa öelda, et seal on see üldse elamiskõlblik. Ma ei tea, mis ta hind on, äkki mingi 26 või 28 000. See on tegelikult selle varustuse kohta väga hea. Et siin on nii see reahoidmisradar, pimeda nurga peeglite sees on need radarid, et täis LED tuled, kaugtuli, lähituli, 18 tolli väljad, suur luuk on katusel ja nii edasi. Et muidugi, minge käi proovige sõita, veenduge ise, vaadake, mis teile meeldiks rohkem või mitte. Aga siin me siis sanatooriumi ees lõpetame enda sellise video ja lähme spaasse. Видно свет, словно от свечи.